Sebagai bangsa besar yang lahir dari perjuangan, telah melalui berbagai ujian dan tantangan. Kita percaya wabah COVID-19 ini akan segera berlalu. Di setiap kesulitan, pasti selalu ada jalan keluar dan kemudahan. Selamat Hari Kemerdekaan ke-76 untuk seluruh rakyat Indonesia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Kru seumangat keu mandum aneuëk bansa lôn bansigom donya. Saleuem peumulia lôn sabe-sabe keu droeneuh, pat mantong droeneuh tinggai. Nyang tinggai di dalam nanggroe, di luwa nanggroe, di peurantauan. Mari geutanyoe saban sari tapike teuhadap peusoalan Aceh uroe nyoe nyang ka phak luyak. Bak tanggai 4 uroe nyoe, uroe Hameh 2022, uroe nyoe lôn peugöt konsep untuk meneruskan perjuangan Sinambong Wali lewat menghimbau, menyerukan, menyatakan sikap, baik secara lewat program siaran langsung maupun secara tatap muka, kunjungan-kunjungan langsung keu seluruh bansa Aceh nyang mantong glong timang bak garéh perjuangan. Nyoe karab 18 thon. Uroe nyoe tanggai 4, berarti min 11 ka itamong 18 thon musibah bansa Aceh lewat MoU Helsinki. Musibah ideologi Aceh Merdeka lewat MoU Helsinki. Maka di dalam siaran langsung nyoe, lôn coba tentukan judul sampai kapan pun nyan judul nyang tabahas. Sampai Aceh nyoe kembali ke Aceh yang menuntut merdeka dan menyatakan sikap droe sebagai bangsa yang merdeka ateueh bumoe droe. Yaitu peue judul, uroe nyoe lôn menyatakan diri ateueh nama Presiden DCRR atau Presiden GAM Independen yang mengatasnamakan judul jih DCRR adalah melanjutkan perjuangan Sinambong Indatu, yaitu perjuangan merdeka. PS, berarti nyang jeuet bertentangan uroe nyoe dengan MoU Helsinki adalah saboh kondisi di Aceh uroe nyoe nyang sebahagian hana geuteupeue droe bahwa MoU Helsinki nyoe ka itamong lam NKRI dan ka otonomi, berarti Wali si Malik Mahmud nyan ka dinyatakan sikap sebagai bangsa yang merdeka di dalam Indonesia atau saban cit, berarti jih ka dialihkan perjuangan ideologi yang dideklarasikan oleh almarhum Teungku Hasan di Tiro, harga mati merdeka ateueh kedaulatan hukum droe, ateueh kedaulatan uroe keudroe, menjalankan negara droe, nyoe ka diubah menjadi NKRI. Jadi, DCRR merdeka, PS MoU Helsinki NKRI. Nyoe tabahas sampai bangsa Aceh bisa geupeubeda toh nyang dalam NKRI, toh nyang ingin talanjutkan perjuangan Sinambong Indatu. Jadi, lôn buka saboh video Wali yang menjelaskan wali almarhum Teungku Hasan di Tiro bersama rakan-rakan pernah diwawancarai oleh BBC London, yang tegas wali menyatakan bahwa bansa Aceh nyoe hana peureulée lakée merdeka bak bansa laén, tapi bansa droe nyang menentukan nasib merdeka ateueh tanoh ie droe. Nyoe lôn buka. Hasan di Tiro mengungkap pendiriannya kepada Radio Nederland di Den Haag. Duduk perkara tentang perjuangan kemerdekaan Aceh Sumatera. Dalam soal ini, saya mengharapkan banyak dari saya sendiri, dari bangsa Aceh sendiri, dari bangsa-bangsa Sumatera sendiri. Sebagai satu bangsa merdeka, memperkenalkan sejarah kami kepada dunia luar. Harapan itu pada diri sendiri. Tidak dapat meminta-minta kemerdekaan. Kemerdekaan harus kita pertahankan sendiri, rebut sendiri kalau sudah dirampas orang. Sudah dirampas orang itu? Oleh orang Jawa yang menamakan dirinya memakai kedok Indonesia. Dan ini kenyataan sejarah. Kemungkinan dialog dengan Jakarta. Bagaimana pendapat Anda? Aceh dalam waktu sekarang tidak mengharapkan dialog dengan Jakarta, karena di Jakarta tidak pernah dinyatakan Jakarta mau complete domination. Itu apa kata bahasa Melayu? Tentang persoalan Aceh. Ya? Ini soal Aceh dengan Jawa, soal agresor dengan orang yang kena agresi. Bagaimana prospek dari cita-cita Anda? Tiap-tiap perjuangan, saya mengharapkan kemenangan. Lekas atau tidak lekas. Tapi percaya kepada diri sendiri, kepada kebenaran, kepada hak hukum, kami mempertahankan hak dan mengharapkan kemenangan. Melalui jalan apa? Jalan apa saja. Nyan jelas, pernyataan wali adalah menentukan sikeup droe sibagai bansa nyang meudaulat, hana peureulée jak mita-mita meulakée-lakée bak bansa laén dan deungon cara apa saja. Dengan cara apa saja, maka DCRR akan menentukan sikeup keumeurdekaan droe deungon cara revolusi rakyat. Revolusi rakyat adalah saboh sikeup untuk menentukan nasib droe tanpa meminta-minta dan dengan cara tanpa kekerasan atau non-violent, tanpa kekerasan. Nyoe keuh program DCRR. Jelas. Kemudian uroe nyoe, setelah takalon 17 thon MoU Helsinki, nyan mandum ka meulanggeh dari ideologi peue nyang ka geupeusampoe oleh almarhum Teungku Hasan di Tiro. Nyoe nyata, nyoe kon lôn nyang sampaikan. Nyoe bukti lôn buka saboh dialog dengan London, dengan BBC London, yang menyatakan dengan tegas, wali hana kompromi dengan Indonesia. Arti hana dialog-dialog untuk damai dengan Indonesia berdasarkan otonomi atau federal. Tapi wali menjelaskan bansa Aceh nyoe hana meumita-mita kemerdekaan, tapi menentukan sikap droe. Maka oleh dasar nyan, dinoe di dalam MoU Helsinki jelas. Nyoe na lôn buka saboh video nyang jauh berbeda antara wali Teungku Hasan di Tiro dengan si mafia Malik Mahmud nyang uroe nyoe bersama rakan-rakan. Nyan burung garuda. Nyan peue sampéng Malik merah putih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita menikmati arti kemerdekaan karena kita meraihnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan pernyataan wali si Malik Mahmud, mafia Singapura, jeulaih that-that neukalon keudroe neuh MoU Helsinki nyan dalam NKRI. MoU Helsinki nyan berarti ideologi Aceh Merdeka ka dikhianati, ka dipeutamong lam otonomi dan ka dinikmati deungon otonomi lagée sot. Jadi nyoe kon lôn nyang sampaikan. Nyoe beujeuet neupeubeda-beda oleh ureuëng droeneuh. Maka oleh sebab nyan, lôn menyatakan sikeup uroe nyoe ateueh nama Presiden DCRR bahwa kembali bangsa lôn berjuang untuk mengembalikan perjuangan ideologi tanpa dengan kekerasan, tapi dengan revolusi rakyat. Ketika bangsa teumeusaboh droe mandum, maka insya Allah kemerdekaan akan teraih kembali. Maka oleh sebab nyan, dalam watée nyang paleng toe, lôn nyoe akan mengangkat, ketika troh nan u Sigli singoh u Pidie akan tabentuk, peukheun, roadshow ideologi atau penerangan ideologi Aceh Merdeka bak SOT dan beutatu'oh peubeda bahwa MoU Helsinki wajib tinggalkan uroe nyoe bersama turunan-turunan jih. Nyan wajib tinggalkan. Turunan-turunan MoU nyan nakeuh partai politik nyan wajib hentikan. Jadi, uroe nyoe, nyoe kheueh peurintah daripada Presiden DCRR. Peurintah daripada DCRR, maka bak DPD nyan treuk, gohlom tatentukan tanggai padub tameuduek rapat rayeuk DPD, tasambong dari rapat nyang na di Bireuen. Maka beumeulahirkan meuntroe-meuntroe daripada DCRR. Meuntroe luwa nanggroe DCRR nyoe akan tabentuk segera, dan kemudian meuntroe dalam nanggroe DCRR akan tabentuk segera, dan meuntroe keuangan nyoe akan tabentuk segera, dan Menhan dalam DCRR tabentuk segera, dan jubir daripada DCRR akan tabentuk segera. Maka oleh sebab nyan, uroe nyoe lôn nyatakan dan lôn himbau keupada droeneuh bansa Aceh bansigom donya meusaboh droe dalam DCRR adalah pola merebut kemerdekaan kembali, pola mengangkat ideologi Aceh Merdeka kembali bersama bangsa Aceh, ateueh nama bangsa Aceh, tanpa dengan kekerasan, tanpa dengan bersenjata, tanpa dengan anarkis. Tapi geutanyoe tatuntut hak droe teuh, menentukan sikap droe teuh sebagai bangsa Aceh tanpa dengan kekerasan, tapi geutanyoe menyatakan sikap bahwa bangsa yang merdeka. Nyoe nyang peureulée neupaham lé ureuëng droeneuh bansa lôn bansigom donya. Beuneupaham ureuëng droeneuh uroe nyoe, geutanyoe wajéb tatinggalkan uroe nyoe MoU Helsinki, karena MoU Helsinki nyan adalah ka di dalam NKRI, dan uroe nyoe apabila droe-droeneuh nyoe mantong neudukong MoU Helsinki, mantong neudukong MoU Helsinki, berarti mantong neudukong partai politik, berarti ureuëng-ureuëng droeneuh nyoe ka na dukong pada perjuangan hareuem, perjuangan nyang hana di dalam revolusi almarhum Teungku Hasan di Tiro dan hana di dalam konsep ideologi perjuangan Sinambong Indatu. Maka oleh sebab nyan, lôn himbau keupada droe di luwa nanggroe, di dalam nanggroe, di peurantauan, pat mantong droeneuh tinggai, uroe nyoe geutanyoe wajéb tameusaboh droe teuh dalam DCRR. Masalah singoh keutika nanggroe nyoe ka merdeka, beurangkasoe jeuet presiden. Lôn lom doa beumaté sigohlom troh lôn jeuet keu presiden negara Aceh. Tapi uroe nyoe lôn isi keukosongan. Nyoe saban lagée Wali sampaikan dalam saboh wawancara bahwa Wali akan geuisi keukosongan nyoe. Karena geuteuntukan droe sibagai wali negara, geuteuntukan droe sibagai presiden negara, geuteuntukan droe sibagai pemimpin dalam mengisi kekosongan. Dan apabila singoh ka merdeka, maka bangsa yang memilih soe pemimpin yang dipilih oleh bangsa. Maka uroe nyoe lôn nyatakan droe uroe nyoe bahwa Aceh uroe nyoe kekosongan pemimpin, kekosongan ureuëng nyang dong ikeue, kekosongan ureuëng nyang mengangkat masalah perjuangan Aceh Merdeka, maka lôn siap pasang badan untuk mengangkat persoalan nyoe. Maka oleh sebab nyan, hana peue kheun po nyoe, kheun po jéh, meunyoe peugah droe ingin melanjutkan perjuangan, bersatu geutanyoe bansa Aceh dengan pola geutanyoe taserukan tanpa kekerasan. Maka hentikan ilée nyan, partai-partai politik di Aceh hentikan ilée. Hana piléh-piléh sampai 2024, maka geutanyoe akan tagerakkan revolusi rakyat bansigom donya. Arti jih geutanyoe meusaboh droe. Nyoe jelas. Maka soe beurangkasoe uroe nyoe meurasa droe bansa Aceh nyang meudarah göt, beugabong meusapat droe, bék na caci maki sisama keudroe-droe. Geutanyoe uroe nyoe beutatu'oh peubeda bahwa nyan MoU Helsinki ka dinyatakan oleh si Malik, mafia Singapura, bahwa nyan adalah ka ditamong di dalam NKRI, dan nyan berarti di selama MoU Helsinki berlaku hukum berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Dan selama lam MoU Helsinki hana bendera selain merah putih, maka bendera bintang buleuen nyan ka dinyatakan makar deungon na pengakuan dari si Muzakir Manaf dan Malik Mahmud, ureuëng nyang jeuet keu sebagai petinggi atau yang bisa mengubah kebijakan nyan keu awaknyan dua. Malik dan rakan-rakan nyan kheun dalam MoU Helsinki nyan na delegasi, tapi pemimpin delegasi na keu si Malik. Si Malik adalah mafia Singapura, uroe nyoe nyang ka diangkat jeuet keu wali nanggroe oleh ureuëng PA. Ureuëng PA. Nyan memang turunan jih nyan. Nyan ureuëng nyan keuh nyang angkat, kon bansa Aceh nyang angkat Malik jeuet keu wali. Hana berdasarkan lagée wali Teungku Hasan di Tiro almarhum menyatakan bahwa apabila nanggroe ka merdeka, maka wali dan presiden akan diangkat oleh bansa Aceh keudroe. Uroe nyoe, ketika kekosongan, maka wali menyatakan droe geuh sebagai wali, droe geuh sebagai presiden, droe geuh sebagai panglima tertinggi di dalam perjuangan Aceh Merdeka. Maka oleh sebab nyan, uroe nyoe nyan ka nyata nyang bertanggung jawab Malik sebagai delegasi dan rakan-rakan, dan Muzakir Manaf sebagai panglima meugantoe daripada Teungku Abdullah Syafi'i, nyan hana lôn jelaskan kiban kronologis meugantoe, tapi nyang jeulaih ureuëng droeneuh teupeue Muzakir Manaf lah sebagai panglima GAM di masa nyan, jih wajéb bertanggung jawab ateueh ideologi Aceh Merdeka nyang ka jipeutamong lam NKRI. Harus dinyatakan sitegas-tegas jih, bék dimeusom, bék dimeuhiem, lagée Malik Mahmud nyang ka nyatakan dalam video nyang lôn puta bunoe. Jadi meunan cit, Muzakir Manaf ka jipeuduek burông Garuda bak talai, ka jipasang bajée pramuka, ka jipasang peukheun merah putih bak dada, dicom-com. Seubeutôi jih awaknyan ka dinyata sikap. Tapi na peungikot-peungikot pungo nyoe nyang mantong meubela ateueh peue nyang ka dilakukan keujahatan oleh awaknyan. Maka oleh sebab nyan, lôn menyatakan sikap ateueh nama Presiden DCRF. Uroe nyoe tinggalkan partai-partai politik uroe nyoe, mandum bansa Aceh lintas barat, lintas timu, lintas teungoh dan luwa nanggroe meusaboh lam DCRF untuk tagerakkan revolusi rakyat, untuk tanyatakan sikap droe sebagai bansa nyang merdeka. Uroe nyoe lôn pasang badan, uroe nyoe lôn cok risiko apapun, asai bék deungon keukerasan, asai bék na deungon anarkis, asai geutanyoe bék deungon konsep-konsep nyang bisa dijerat deungon huköm RI. Karena MoU Helsinki, panglima-panglima nyang gagah baroekon dipeugah droe, uroe nyoe ka peuduek burông Garuda bak talak, merah putih bak dada, dan ka dilét-lét jabatan bak RI. Nyoe beuneupham, nyoe real nyang lôn sampaikan. Nyoe real nyang lôn sampaikan. Bék sampai ureuëng droeneuh anggap nyoe keuh bahasa-bahasa titipan gob. Kon. Nyoe bahasa real nyang lôn sampaikan. Lagée nyang Wali Teungku Hasan di Tiro sampaikan, bahwa bansa Aceh menentukan sikap droe sebagai bansa nyang berdaulat, hana peureulée meumita-mita, hana peureulée dialog deungon Jakarta. Tapi uroe nyoe peue nyang ka teujadi oleh Malik, oleh Muzakir Manaf, ka jipeutamong ideologi Aceh Merdeka dalam NKRI. Nyoe kon lôn nyang sampaikan, nyoe real nyang teujadi. Maka oleh sebab nyan, geutanyoe bansa Aceh meusaboh droe uroe nyoe. Harus na perbedaan, beuna perbandingan, padub droe teuk tinggai lam partai politik nyan. Padub droe teuk nyang tinggai nyang jimeusunoh-sunoh jabatan bak RI. Nyan kalon, tanpa ureuëng droe hana mungken awaknyan teupiléh jeuet keu gubunur, hana mungken teupiléh wakil gubunur, hana mungken teupiléh jeuet keu bupati, hana mungken teupiléh jeuet DPRA, DPRK. Awaknyan lheueh teupiléh uroe nyoe, gara-gara ureuëng droeneuh awaknyan dimeueuforia, gara-gara ureuëng droeneuh awaknyan jipeukong laju huköm peunjajah di Aceh. Nyoe nyang harôh neupham lé ureuëng droe syedara, nyoe seumaken jeulaih. Nyoe seumaken trang. Bah difitnah keu lôn, barangkapeue jeuet difitnah keu lôn, barangkapeue jeuet dikheun keu lôn. Tapi su-su lôn nyoe beuneudeungoe nyoe keu su bansa. Nyoe meuwakili daripada su droeneuh, baik di pelosok pat mantong. Ka lheueh lôn keulileng baroe di Aceh meusigom Aceh, mandum bansa Aceh uroe nyoe ka geutiek partai nyan, ka geutinggaikan mandum nyan uroe nyoe. Nyoe takalon bak 2024, peu kheueh ék tagerak keukuatan rakyat meusigom donya? Nyoe keuh tapreh uroe nyoe. Nyoe takalon bansa peue bansa Aceh uroe nyoe mantong darah göt mandum, peue ka nyang ka meucampu ngon darah hareuem. Nyoe keuh takalon uroe nyoe. Nyoe kreueh tasampaikan nyan. Maka oleh sebab nyan, lôn himbau kepada duta-duta nyang ka nyatakan droeneuh siap di garéh depan Uroe nyoe di Pidie neupeuramé droeneuh, seumoga jeuet taangkat meuntroe-meuntroe nyang dibutuhkan di dalam perjuangan. Nyoe nyang harus lôn sampaikan secara tegas dan u mandum haba-haba lôn tanggung jaweueb. Lôn cok risiko, lôn siap didrop, lôn siap ditimbak. Asai nyang bék nalakukan deungon keukerasan, deungon keudepankan peusenjataan, nyoe nyang bék nalakukan. Maka DCRR harus neuturot daripada acuan nyoe. Nyoe hana neuturot acuan nyoe, nyoe akan binasa droeneuh. Ka lheueh takalon keulompok-keulompok dibeudôh, u mandum bak ujong meunyeurah. Nyoe nyang bék teujadi, syedara-syedara. Maka tagunakan keukuatan rakyat, karena rakyat nyoe dilindungi oleh hukum. Peue mantong permintaan rakyat nyoe dilindungi oleh hukum nasional, oleh hukum nasional nyang ka diatur. Jadi, geutanyoe hana meulanggar hukum. Nyoe keuh dasar lôn peugah. Uroe nyoe, bansa Aceh, pat mantong di luwa nanggroe, na nyang meusom-som, silakan meusom-som, tapi bék neulakukan tindakan-tindakan nyang gohlom sesuai neulakukan. Apabila neulakukan, hana soe tanggung jaweueb. Nyan nyang ka teujadi, idrop, itimbak, hana soe tanggung jaweueb. Maka bék sampai neulakukan peurintah-peurintah nyang hana soe tanggung jaweueb. Nyoe, sedangkan nyoe peurintah nyoe, apabila droeneuh idrop, apabila droe meuurusan ngon keamanan, asai hana neulakukan deungon keukerasan, Presiden GAM independen nyang tanggung jaweueb, nyan jeulaih. Maka oleh sabab nyan, lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh mandum bansigom donya uroe, meusapat. Bék sampai korban bansa teuh. Bék hana-hana meu'oh ngon peungkhianat nyan. Meunyoe peungkhianat hanjeuet kheun nyan adalah peujuang. Karena gara-gara awaknyan peucah beulah bansa Aceh ka 17 thon. Nyoe min 11 uroe treuk ka 18 thon. Nyoe akan teujadi lom peue di Aceh uroe nyoe, lam peureté si Malik dan Muzakir Manaf uroe nyoe. Tok awaknyan nyang na lam ulée awaknyan kiban cara beuna keureuja bak RI, beuna jabatan bak RI, beupeukaya droe, rakyat, teuntra agam, teuntra inong tamah seungsara laju. Maka daripada maté dalam kesengsaraan, leubeh göt maté di dalam peujuangan. Nyoe harôh neupaham ureuëng droe syedara. Maka neupeupo darah uroe nyoe, tameusaboh droe teuh dalam DCRR, Duta Sentral Revolusi Rakyat. Nyoe nyang peureulée lôn teugaskan bak droe syedara lôn. Kru seumangat keupada droe mandum bansa lôn bansigom donya. Lôn peumulia droe. Apabila na di antara ureuëng droe neuhina, neucaci maki lôn, lôn peumeuáh ureuëng droe, hana dosa. Dan apabila na keusalahan lôn keu dosa lôn seucara manusia, lôn lakée meuáh bak droe-droe nyoe. U mandum, nyan ban kheueh uroe nyoe nyang tapeugöt sikeueb geutanyoe, sifeuet geutanyoe keupada bansa teuh, bék na meupaké-paké, bék na saléng meukheun-kheun, bék na saléng meuhina-hina. Teutapi, keutika bansa ka jeuet keu peungkhianat, nyoe hana kompromi ngon peungkhianat, syedara-syedara lôn. Peungkhianat wajéb hilangkan dari kepeungkhianatan nyan. Karena keutika tabiarkan peungkhianat-peungkhianat meurajalela di Aceh, maka akan le meusambong-sambong calon-calon peungkhianat ukeue. Maka nyan keuh dasar peungkhianat wajéb tabri peungadilan singoh keutika bansa Aceh ka meusaboh droe, ka meusapat droe bansigom donya. Nyoe keuh syedara-syedara lôn nyang harôh neupaham uroe nyoe. Keutika uroe nyoe geutanyoe gohlom meusaboh droe teuh, maka nyoe kheueh peungkhianat akan dimita cara untuk dipeukuat lom partai-partai nyoe. Maka kunci jih uroe nyoe, tinggalkan partai. Nyan kunci jih. Bék lé piléh-piléh partai. Bék lé sapeue-sapeue uroe nyoe. Nyoe kunci jih untuk takalon pat darah-darah nyang mantong göt. Pat takeuneuk darah-darah syuhada, pat darah-darah sultan, pat darah-darah peujuang. Nyan keuh takalon nyoe. Bak 2024 nyoe, hana piléh DPA, DPRK, hana piléh gubunur bupati lé uroe nyoe. Nyoe peurintah daripada Presiden GAM independen. Jelas. Nyoe peurintah daripada, dan mandum peurintah nyoe lôn tanggung jaweueb. Lôn tanggung jaweueb seucara nyata. Jadi bék jak meusom-meusom, jak peugah nyoe peugah jéh. Nyoe ka na keucanggihan teknologi. Geutanyoe jeuet tasampaikan lewat siaran langsung, jeuet tasampaikan lewat grup WA dan jeuet sampaikan Google Meet. Unoe mandum teubuka, hana meusom-som. Meunyoe memang nyoe meulanggar huköm, lôn nyang didrop. Meunyoe nyoe memang dianggap nyoe radikal, lôn nyang didrop. Meunyoe nyoe meurasa nyoe adalah makar, lôn nyang didrop. Karena lôn nyang tanggung jaweueb uroe nyoe. Karena bansa di dunia nyoe hak menentukan sikap kemerdekaan droe di ateueh bumoe kehidupan droe. Nyoe neupaham. Asai bék na deungon keukerasan-keukerasan. Asai bék na geutanyoe meulanggar deungon huköm nyang teungoh beujalan di Aceh adalah huköm NKRI. Nyoe mantong nyang neumat ureuëng droeneuh. Peue nyang ka hék that? Nak jalankan, nak mat seunjata lom droe. Hah? Soe peurintah? Ngaba dipeurintah lé peurintah seungab droe. Bék na deungoe nyang peurintah nyan, bahaya droe. Hah? Nyoe harôh neupaham syedara-syedara lôn mandum, bansa lôn bansigom donya. Nyoe lôn kalon ureuëng berjalan laju dalam siaran nyoe hana ureuëng meunjeuet neutamong-tamong laju, karena nyoe tiep malam, tiep malam akan tapeugöt siaran nyoe. Jadi keutika ureuëng-ureuëng droeneuh neungieng diskusi lôn bi watée 15 menit, nyoe ka 30 menit neutamong diskusi. Jadi, nyan harôh neupaham lé ureuëng droeneuh bansa lôn. Jadi, uroe nyoe nyang ka treb-treb, nyang ka biasa-biasa, jadi jeuet neutamong ureuëng nyang gohlom peunah beujeulaih diskusi jih. Beujeulaih diskusi jih. Meunyoe hana jeulaih diskusi jih, leubeh göt lôn tôb. Karena permintaan bansa teuh, watée neupeutamong dalam ureuëng dalam diskusi nyoe, beubeutôi-beutôi ureuëng nyang siap berdiskusi terhadap revolusi rakyat nyoe wajéb tateruskan. Jadi, keutika jih didong di posisi pengkhianat, harôh disampaikan droe, "Lôn adalah ureuëng Muzakir Manaf, lôn ureuëng Malik Mahmud." Harôh disampaikan meunan, barô jeuet neudiskusi. Bék ipeugah droe ureuëng rakyat, ureuëng korban, tapi jak dawa-dawi ngon droe. Maka nyoe larangan dari anggota di CRR. Maka han jibi tamong barangkasoe. Jadi, keutika ditamong ureuëng nyan, neutanyong ilée, "Peu kheueh nyoe dukung MoU Helsinki, peu tulak MoU Helsinki?" Maka bansa Aceh dari DCRR menolak MoU Helsinki secara nyata. Hana teurimong MoU Helsinki, karena ka 17 thon nyang seunang, nyang mangat tok awaknyan padub droe. Nyang kaya, nyang meunari-nari, meu-euforia awaknyan padub droe. Sedangkan bansa Aceh udeb di bawah garis kemiskinan. Nyoe keuh dasar geutanyoe hana tateurimong MoU Helsinki. Maka 18 thon MoU Helsinki, DCRR mulai inoe, mulai ka thon-thon beurokon, ka menyatakan sikap MoU Helsinki nyoe wajéb tatinggalkan, hana lé tapakék oleh bansa Aceh. MoU Helsinki alias ka maté. ASRF pun ka dinyatakan sikap, malah ka dikuburkan MoU Helsinki di Denmark. Ha, jadi meunyoe peureulée neujak ziarah MoU Helsinki na di Denmark. Jadi uroe nyoe hanya bansa-bansa Aceh nyang ka mangat-mangat, nyang ka isak ié lam punggong oleh peureté peungkhianat nyan keuh nyang noe nyang preh-preh MoU Helsinki nyan. Nyang jipeugah nyan ureuëng droe hanjeuet kheun-kheun, hanjeuet meupaké, kiban hanjeuet tapaké, kiban hanjeuet takheun. Ha? Seudangkan awaknyan jipeukong yue huköm nyan inan, kiban hanjeuet takheun. Ha? Seudangkan awaknyan dimeuhiem, jipeugah beundera mantong na sinan, hana. Meunyoe beundera bintang buleuen berarti tinggalkan lé MoU Helsinki. Karena hana lam saboh nanggroe dua boh simbol negara. Hana. Lam dua boh nanggroe hana dua boh simbol undang-undang. Hana. Jadi uroe nyoe bék jak peungeuet bansa Aceh. Meunyoe ka lam otonomi, berarti Undang-Undang Dasar 1945 dan Pancasila. Meunyoe ka MoU Helsinki, meunyoe ka otonomi, berarti huköm dan beundera nyan na keuh beundera merah putih. Kon beundera bintang buleuen. Jadi bék jak sak ié lam punggong. Nyan hana. Oh, na goe lam MoU Helsinki. Nyan kon bah peungeuet nyan. Nyan kon bah hana, meunyoe na ka dari thon peutama ka jeuet. Ha, nyoe bék neutanyong nyan lé. Nyan adalah kheun buy the time. Nyan kheun meuulur-ulur watée. Jroh syedara lôn, awaknyan dimeuseunang-seunang laju. Maka oleh sebab nyan, bak 17 thon nyoe, bak 18 thon ukeue nyoe, maka bansa Aceh beuka bangkét bansigom donya hana meupaké seumah keudroe-droe. Keucuali ureuëng-ureuëng nyang peukong peungkhianat nyan, ureuëng-ureuëng nyang bela peungkhianat nyan, dan geutanyoe hana tameupoh-poh, tapi tinggalkan. Tinggalkan MoU Helsinki dan turunan-turunannya, yaitu partai. Nyan hana lé. Nyan UU PA nyan undang-undang peungeuet Aceh. Hana nyang tu. Jadi beuneupaham lôn droe. Soe nyang tamong, nyang tunyok jaroe watée tamong beujeulaih soe. Meunyoe hana jeulaih lôn han lôn tamong. Karena nyoe amanah daripada duta-duta banseulôh Aceh. Maka uroe nyoe geutanyoe akan tapreh watée kumpôi bansa Aceh di Pidie, seumoga beu-ék tabeuntuk adalah kabinet. Meuntroe-meuntroe nyang lôn sebutkan bunoe, meuntroe luwa nanggroe, meuntroe dalam nanggroe, Menhan, meuntroe keuangan, juru bicara, ha, juru bicara DCR, dan lôn presiden daripada DCR. Jelas. Hana peue ragu-ragu. Lagée peue nyang ka Wali sambongkan peujuangan nyoe keuh nyang tasambong uroe nyoe. Dan keutika singoh memang Aceh merdeka, akan tajok keu ureuëng-ureuëng nyang mampu geumimpin Aceh. Lôn meudoa, keutika singoh Aceh merdeka, uroe nyoe lôn beumaté. Keutika singoh Aceh merdeka, lôn singoh beumaté. Beubék lôn kalon merdeka nyan, tapi beujikalon lé aneuk cucoe lôn. Nyan ban, nyan na muphom. Nyan na jeulaih. Jadi uroe nyoe lôn dong ikeue untuk mengangkat kembali persoalan nyoe beuna saboh kepastian, beuna saboh keujelasan, beuna saboh hal nyang harôh jiteupeue oleh bansa Aceh. Na kheueh si Malik ngon Muzakir Manaf uroe nyoe, nyoe mafia nyang koh ideologi Aceh Merdeka jitamong lam NKRI. Nyoe beujeulaih. Syedara-syedara lôn. Na jeulaih? Na nyang beungéh? Teuntée na nyang beungéh, awak nyang ka mangat ngon si Malik, ngon si Muzakir Manaf, padub droe. Laén hana, 5 juta bansa Aceh nyang nikmat awaknyan tok hanya padub-padub droe. Dinoe ka maken ubit lom, limong droe mafia inoe di Aceh nyang meunari-nari ateueh peunderitaan bansa Aceh uroe nyoe. Nyoe beujeulaih lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh mandum syedara lôn. Hana peue khawatir, hana peue karugan, meunyoe maté bak peudeueng, han meugeusé maté bak budi. Meunyoe maté geutanyoe bak tajak jak, hana meugeusé maté bak taéh, nyoe meutingat. Maka keutika geutanyoe tapeujuangkan untuk Aceh merdeka, leubeh göt maté geutanyoe daripada tajak ikot peunjajah nyan, tajak ikot peungkhianat nyan, leubeh göt niet geutanyoe syedara-syedara lôn. Na jeulaih. Maka oleh sabab nyan, kru seumangat keu droeneuh mandum, meunyoe hana nyang tamong, nyoe ka 30 menit, lôn kru-kru seumangat. Teungku Ali Maulana, panglima di Australia, nyang pernah tinggai di Australia, sajan sabe kamoe pike teuhadap peujuangan Aceh di Australia hana pri-pri. Uroe nyoe ka dicok damé, ka dipeutamong ideologi Aceh dalam NKRI oleh peuté si Malik mafia Singapura, oleh si Muzakir Manaf nyan adalah panglima tibang. Nyan jeulaih. Nyan jeulaih. Jadi, oh, na nyang beungéh, silakan. Teukeuneuh kalon soe nyang beungéh. Ha, meunyoe beungéh nyan, berarti harôh teubiet di Aceh. Karena nyang tapeugah geutanyoe ateueh nyang beutôi, kon ateueh nyang salah. Geutanyoe tapeugah berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Nyoe harôh paham. Kru seumangat Asila Asila, Wahid Wahid. Dan keudroe mandum, nyoe lam siaran langsung lôn hana tampil nan. Tapi ureuëng nyang komen ramé. Ha, nyoe hana lôn, na hai hana göt. Kru seumangat Raja Indra, Ampun, di Nagan Raya, Sukri Muhammad Jamil. Ha. Jroh, Teungku Mus, dan laén-laén. Meunyoe hana neutamong, karena geutanyoe tiep malam. Tiep malam. Jadi, buka geutanyoe diskusi. Bék na bahasa geutanyoe nyoe peujuangan meusom-som. Hanjeuet leumah-leumah bak media. Nyoe leumah media iteupeue lé musoh. Hanjeuet nyan. Nyan kon peujuangan mata poh bansa. Nyan bah. Nyang watée jameun kon tamong lam glé hana meusom-meusom, keumah di situ. Meusom-meusom, keumah di situ. Jadi, meunyoe lam peujuangan nyan risiko dua, Teungku. Maté dan idop. Meunyoe hana siap nyan, bék tamong. Kon kana trang tapeuleumah. Ijih na empat meusom, na empat meutrang. Meunyoe geutanyoe hana meulanggar huköm, peue nyang proses sibuk droe tapeusom? Nyang peunteng seuruan nyoe beutroh bak aneuk bansa. Meunyoe nyang peureulée neumeusom, neumeusom, hai Teungku. Meunyoe na buet nyang peureulée meusom, meusom. Bék sampai lagée hantu hana leumah-leumah. Hana leumah-leumah peugah peujuangan. Hana leumah-leumah ka 17 thon ka. Peugah lé nyoe, peugah lé jih tu. Maka oleh sebab nyan, lôn suruhkan ureuëng droe di luwa nanggroe. Soe mantong, baik nyan Yusra Habib, beudôh. Toh pasukan, beudôh. Peue peureulée meusom-meusom, silakan meusom-meusom. Tapi nyoe ka 17 thon. Peue nyang harôh meusom-meusom? Peue nyang harôh bék leumah-leumah? Bak media, bak Facebook, jeuet neutuléh leumah-leumah. Pakon watée neupeugét siaran langsung meunoe hana neutem? Pakon? Neupeugét siaran langsung, neupeugét siaran langsung, neuhimbau meusaboh bansa Aceh. Peue nyang ka meulanggar huköm? Hana. Hana meulanggar huköm nyan. Meunan cit, Gurée Rahman nyang na pasukan-pasukan, peubeudôh pasukan uroe nyoe. Ha? Meusom, silakan meusom-meusom hana meudaleh. Ha, tapi nyang jeuet peutrang-peutrang, dialog, nyan hana masalah, hana idrop. Dialog, nyang peusom-peusom, nyang dialog-dialog, peutrang. Seumoga bansa jiteupeue. Nyoe kana keucanggihan internet nyang canggih uroe nyoe. Saat siminét jeuet teuhah teuma mandum, jeuet tapeugah haba teuma mandum. Pakon meusom-som? Pakon hana tagunakan teknologi nyan? Gunakan. Meunan cit lagée ASF, itamong bak PBB jeulaih bak PBB, itamong bak UMPO jeulaih UMPO. Dipeuék bendera, diseupreuk bendera, jeulaih mandum. Berarti na bukti. Meunyoe geutanyoe meusom-som, hana jiteupeue oleh bansa Aceh peue nyang teungoh tapeubuet, peue keuneuk taéh klo teungeut teuh tiep uroe Tuhan, hana jiteupeue. Kirém lé bahasa, nyoe kamoe meunoe, nyoe kamoe meudeh. Jeuet neupeugah meunan, tapi nyoe 17 thon ka bansa Aceh dimeucuca oleh pengkhianat. Pat na statement-statement ureuëng droeneuh, semua ditinggalkan partai-partai nyan. Sampaikan uroe nyoe. Meunyoe memang nyan peujuangan ureuëng droeneuh. Meunyoe hana neusampaikan, berarti na indikasi pingin gantoe jeuet kuali, pingin gantoe jeuet keu nyoe, jeuet keu jéh. Nyan kon peujuangan ideologi Aceh Merdeka. Nyoe harôh neupaham. Meunan cit, Yusra Gurée Rahman, Peumusanna Tiro. Nyang geupeugah droe dari keuturonan Tiro, kamoe boh yum. Tapi peujuangan Aceh nyoe kon milék Tiro, tapi milék bansa Aceh. Beurangkasoe bansa Aceh nyang beuseudia, nyang bisa, nyang mampu untuk meugerakkan peujuangan nyoe hana meucéh karena keuturonan nyoe keuturonan jih. Tapi nyang jelas keuturonan Aceh sibagai darah Aceh. Maka droeneuh Teungku Musa na Tiro, kamoe peumulia sabe. Kamoe boh yuem droeneuh sampaikan lewat media-media, tinggalkan partai-partai nyan, tinggalkan tôb keudéh geudong wali nyan. Pakon hana sampaikan? Pakon ho ideologi politik droeneuh? Sampaikan. Maka oleh sebab nyan, kon hana peureulée kamoe jeuet keu presiden negara, tapi nyoe keukosongan. Hana peureulée kamoe jeuet keu wali, nyoe keukosongan nyang lôn lakukan uroe nyoe. Jadi beuneupham lé ureuëng droe, nyoe peujuangan seunambong indatu, kon seunambong wali nyoe. Seunambong indatu, meunyoe ka takheun seunambong indatu, berarti seunambong wali. Nyoe beuneupham lé ureuëng droe. Jadi nyoe harôh neupham. Nyoe nyang ka takheun seunambong indatu, berarti meuikot seunambong wali. Meunyoe wali uroe nyoe ka hana lé, sambong lom oleh bansa Aceh soe mantong nyang na ideologi Aceh Merdeka. Nyan geukheun peujuangan seunambong indatu. Beumupham ureuëng droe, bék rhot mupake sesama bansa Aceh, hanya cara menggunakan kalimat seunambong indatu mantong nyang berbeda. Ha? Maka oleh sebab nyan, meunan cit dari ASF, kamoe apresiasi nyang hana pre-pre geubeugeurak di luwa nanggroe untuk neuangkat keumbali peusoalan Aceh. Hana deungon cara keukerasan, nyan seucara hak internasional untuk menyatakan sikap sebagai bansa nyang berdaulat di ateueh bumoe droe. Jadi nyoe nyang peureulée neupham lé ureuëng-ureuëng droeneuh. Lagée nyan mantong, lôn kira ka seb meunan, eunteuk tasambong lom lewat Google Meet. Tabuka lewat Google, hana pre-pre. Soe nyang na uroe nyoe nyang peuleumah droe, nyang nyampaikan sikap uroe nyoe, bahwa bansa Aceh keumbali beujuang sawoe? Meunyoe lewat likot layeue tapeugah haba, hana tateupeue lé tanyoe nyang peujuangan kiban nyan. Peue keu jeuet tatamong teuh pih hana tatuoh. Jadi uroe nyoe, cok lé saboh-saboh keukuatan rakyat revolusi. Beurangkasoe nyang siap dong ikeue lôn jok peusoalan nyoe. Beurangkasoe. Asai beubeutôi-beutôi neujalankan revolusi rakyat tanpa keukerasan. Bék meu'en keukerasan nyang meulanggar huköm, kareuna ureuëng kana keucanggihan. Keutika geutanyoe hana seb keukuatan tajak meu'en nyan, nyan siuroe keumah teuh. Meurdehka gohlom tanyoe ka keumah. Jadi, meunyoe tapeugöt lewat keukuatan rakyat nyoe, geutanyoe hana meulanggar huköm, tapi punya hak untuk menyatakan sikap, maka geutanyoe hana geutanyoe leubeh rayeuk bahaya daripada tapeugöt geurakan-geurakan nyang gohlom suai geutanyoe. Beutôi, Teungku Muhammad Ali. Hana lé pemilu-pemilu uroe nyoe Aceh nyan. Ha, keutika bansa geutanyoe dimeutem meusaboh droe, maka bék neupeugah eunteuk hana-hana meu'oh meupengkhianat. Hanjeuet kheun-kheun keu ureuëng droe. Awaknyan jipeukong ju huköm nyan, jimeuseunang-seunang, jimeueuforia. Lôn ka lôn treun u lapangan tieb uroe Tuhan watée masa nyan. Dan baroe teurakhir, lôn treun u Aceh, sampoe u arah Teumieng, lintas timu nyan ka lheueh taroh, u mandum teuntra-teuntra GAM ka jipeutahe ganteue. Maka uroe nyoe tapeutahe ganteue awaknyan sigoe. Nyan meunyoe kompak, nyoe pakat, nyoe keuh solusi untuk taangkat keumbali maruah dan martabat bansa Aceh. Jroh Teungku Mustawali, kru seumangat Teungku Mustawali. Peukong lintas barat, lintas timu nyan beukomunikasi laju dan di Pidie itu akan tapiléh sebagai meuntroe-meuntroe, baik meuntroe dalam nanggroe, meuntroe luwa nanggroe, Menhan, meuntroe keuangan, juru bicara. Nyan tabeudôh. Bék dikira hana konsep. Nyoe konsep seunambong wali. Watée teuh peue konsep DCR? Neujaweueb laju mantong. Nyoe keuh konsep nyang dilakukan oleh Wali Teungku Hasan di Tiro dan oleh peujuangan seunambong indatu nyoe talanjutkan. Karena uroe nyoe MoU Helsinki na kheueh di dalam NKRI dan otonomi, sedangkan DCR adalah mengangkat kembali isu merdeka. Merdeka dengan cara hana kekerasan. Merdeka kon dengan cara kekerasan. Berarti kon dengan kekerasan, kon dengan kekerasan. Kon dengan cara kekerasan. Ha, jadi dengan cara non kekerasan, dengan cara tidak kekerasan. Ha, jadi nyoe harôh neupham lé ureuëng droeneuh, dan ketika nyan uroe nyoe, maka singoh ketika ka terbentuk Menhan, peue mantong nyang terjadi dengan kekuatan rakyat, na nyang meucukéh bansa Aceh, maka Menhan akan perintah untuk usut soe nyang cukéh bansa. Uroe nyoe bansa harôh peuseumangat keumbali, harôh peubeurani keumbali. Bék sampai lagée ka jeuet keu mie keueung dum lam gampông. Kana pakon? Kana ka dipeugeusuen di peuté-peuté nyang ka cok damé nyan. Dipeugeusuen oleh ureuëng-ureuëng nyang na lam partai, kana awaknyan nyang leupeng uroe nyoe. Dipeugeusuen oleh peuté Malik dan Muzakir Manaf, kana awaknyan uroe nyang kaya raya. Sedangkan teuntra tahe gante, hana peukeureuja, hana itong jaweueb, hana sapeue-sapeue. Maka oleh sebab nyan, wajar teuntra uroe nyoe lam gampông-gampông uroe nyoe hana peukeurjaan, hana sapeue-sapeue, hana ipeuduli sapeue-sapeue, malah dianggap teuntra 3000 lam KPA, nyan pun hana iteumé nikmat mandum. Nyoe nikmat, teungoh teuingat. Bék na nyang provokasi. Bék na nyang peuhantok antara bansa. Ilôn hantom lôn kheun keu mandum KPA. Lôn hantom lôn kheun keu mandum ureuëng-ureuëng nyang na lam partai. Tapi nyang membuat kondisi Aceh kana lahé partai. Nyang membuat kondisi kana dibubarkan TNA digantoe deungon KPA. Nyan nyang lôn kheun, kon keu ureuëng. Meunyoe ureuëng nyan teuntra-teuntra nyang gagah-gagah awai, teubiet. Teubiet, karena KPA nyan Komite Peralihan Aceh dari ideologi Aceh Merdeka dialih ke NKRI. Peue salah lôn peugah? Meunyoe ureuëng droe meurasa kon lagée nyan, teubiet. PA nyan Partai Aceh dan partai nyan adalah sambong huköm Indonesia. Ha? Keutika ureuëng droe neuteupeue nyan mantong neutamong di dalam nyan, berarti nyan bék peusalah gob. Droe neusalah. Bék neupeusalah gob. Tapi kon darah gob. Nyoe darah ureuëng gob, han itamong lé. Karena sumpah baiat ideologi Aceh Merdeka hareuem tabek merah putih. Hareuem cok jabatan bari. Hareuem peukong huköm ini. Nyan adalah ideologi dan baiat Aceh Merdeka. Lôn kon peutinggi, lôn kon panglima, tapi nyoe bansa Aceh, ateueh nama bansa Aceh. Jadi ateueh nama bansa Aceh taangkat kembali persoalan nyoe. Jadi, nyang tanggung jaweueb kon lôn, hai Teungku. Nyang tanggung jaweueb Malik dan rakan-rakan. Nyang tanggung jaweueb Muzakir Manaf, panglima dan rakan-rakan. Uroe nyoe panglima-panglima nyan ka imeuseunang-seunang ngon burông garuda, ngon mirah putéh. Tapi di dalam gampông mantong imeuhiem, peuék bendera, merdeka, macam ipeugah. Nyoe keuh nyang lôn teurimong, lôn harôh lôn peutrang, harôh lôn bi peuneurangan perbedaan MoU Helsinki deungon ideologi Aceh Merdeka. Jelas lagée nyan. Demikianlah, lôn akhiri, sigohlom lôn akhiri, kru seumangat keu bansa lôn, lôn jamak nyang na di dalam siaran langsung nyoe. Khusus dan nyang na di luwa, nyang neudeungoe teuk bak YouTube pat mantong siaran nyoe, maka keudroe lôn peumulia, lôn kru-kru seumangat. Keutika geutanyoe bansa Aceh nyang darah göt, meusaboh ngon darah göt. Nyang na darah brok, beuleumah lam darah brok, nyan darah hareuem. Nyang peukong-peukong huköm nyan, nyan darah hareuem. Nyan harôh neumat ureuëng droe syedara-syedara lôn. Maka oleh sebab, kru seumangat keudroe mandum bansa lôn meusigom donya. Meusaboh droe, le bansa Aceh daripada mafia-mafia nyan. Bék até takheun nyan teumakot, mafia padub droe sagai. Ha? Geutanyoe bansa Aceh ramé that, peue teumakot? Peue hana meu'oh awaknyan? Awaknyan 1000 hana paleng le. Geutanyoe 4 juta sekian droe, peue nyang teumakot? Aceh nyoe milék bansa Aceh, kon milék mafia. Peue nyang teumakot? Mafia harôh iplueng dari Aceh. Bék geutanyoe nyang teumakot keu awaknyan. Nyoe harôh neupaham ureuëng droeneuh. Jadi, syedara-syedara lôn, maka oleh sebab nyan Presiden DCR memerintahkan bék na piléh-piléh lé lam MoU Helsinki nyan turunannya, sampai partai-partai nyang ka jeuet keu pengkhianat, nyang ka le kursi beurokon nyan, uroe nyoe awaknyan meunari-nari ateueh peundeuritaan bansa Aceh dan mandum partai, hana keucuali. Jadi, uroe nyoe beuneupaham, nyan ka 17 thon ka, nyan PA kuasai partai-partai di Aceh. Tapi awaknyan nyang meurajalela, awaknyan hana jiselesaikan sapeue, nyang na dimeuseunang-seunang, nyang na kaya awaknyan padub droe. Ideologi Aceh Merdeka dituka ngon jabatan. Ideologi Aceh Merdeka dituka ngon péng. Ideologi Aceh Merdeka dituka ngon partai. Peue keuh neuteurimong lé ureuëng droeneuh? Ha? Meunyoe biet neuteurimong nyan, beutôi-beutôi droeneuh teumasok ureuëng ka neutetes darah gleh droeneuh keu ngon darah kuto nyan. Nyoe nyang peureulée neupaham. Maka lôn yakin bansa Aceh han jiteurimong. Bansa Aceh han jiteurimong uroe nyoe. Maka oleh sebab nyan 2024 ka seb. Nyang ka meuseunang-seunang, ka seb. Meunyoe beutôi ka seb, lakée meu'ah bak bansa Aceh. Meunyoe beutôi ka seb, peugah bak bansa Aceh, lakée meu'ah. Nyan barô jeuet tapeugah bék lé takheun pengkhianat. Pat salah lôn? Oh, bék takheun pengkhianat, tapi awaknyan peukong aju sistem penjajah di sinan. Bék takheun. Oh, meutamah aju panyang pengkhianatan inan hai Teungku. Nyan dasar. Maka dasar nyan keuh tanyoe harôh tapilah. Padub na droe teuk ureuëng nyang dukong pengkhianat, padub na droe teuk nyang mantong sajan pengkhianat, padub droe teuk nyang meunari-nari ateueh pengkhianatan. Teuntée hana le lé. Nyang le bansa Aceh uroe nyoe, nyang ka sadar, nyang ka geubeudôh, maka lôn himbau, lôn seurukan, ukeue bék piléh-piléh lé pengkhianat nyan jeuet keu gubunur, jeuet keu bupati, Jeuet keu DPRA, jeuet keu DPRK, bèk piléh lé. Bah iba kursi keudroe rumoh iduek lam cot uroe singoh. Nyan barô tahe ganteueng, barô nyang pungo, barô ipeugah haba ngon tiang listrik, barô diwoe sut iluweue. Uroe nyoe ka disut iluweue bansa Aceh dikeue donya. Uroe nyoe tasut iluweue awaknyan nyang tinggai padub droe teuh nyan. Nyoe dinoe neumat syedara-syedara lôn. Na setuju? Na setuju lagèe nyan? Meunyoe na setuju, peusaboh droe. Nyoe UIPD akan tagrak keukuatan rakyat paleng rayeuk singoh ukeue. Barô tagerakkan seuteulah tapeugah UIPD, tabeuntuk aju Menhan-Menhan, beurangkasoe nyang beuseudia, nyan tabeuntuk aju. Hana jak preh-preh lé, ka lheueh tapreh-preh nyoe. Ka tahimbau meusaboh droe keikhlasan, keuteupanggilan mandum bansa Aceh nyang ka tapeugah nyoe jih, nyoe jih, mandum Tripoli, panglima-panglima nyang ka sadar tamong keunoe, jak tabeuntuk keulayi, ka tahimbau, jak tabeuntuk. Bèk ipeugah hana tahimbau. Manyang cit ureueng-ureueng lam partai nyang ka sadar beudôh, tamong, hana masalah. Tamong. Tapi hai tem jak lé awaknyan nyang ka mangat-mangat. Nyan nyang jeuet keu masalah. Kon geutanyoe masalah jih. Bak awaknyan hai tem lé. Nyoe nyang jeuet keu masalah. Ha, peugah lé kamoe siap muprang, tapi awaknyan lam geudong DPR laju. Oh, kamoe ureueng teuntra-teuntra muprang beurokon. Nyan awaknyan dipeukong huköm Indonesia laju. Maka dilhap. Jadi geutanyoe watèe tapeugah, geutanyoe beutôi-beutôi tagong garéh timang inoe. Nyoe nyang harôh neupahami oleh bansa lôn meusigom nyan. Terus seumangat dan lôn lakèe meugadée bak ureueng luwa nanggroe. Pat nyang salah lôn. Karena lôn buka pintoe sabe-sabe untuk meusaboh droe, baik nyan nyang suaka-suaka politik untuk. Ha, beudôh meusaboh. Bèk sampai singoh dicatat ureueng-ureueng droeneuh nyang harôh neupeurtanggung jaweueb ateueh suaka politik watèe neuwoe bak saboh uroe. Nyoe nyang bèk sampai teujadi, syedara-syedara. Meunan cit dari geurakan Teungku Musa Natiro dan rakan-rakan nyang na di gampông meusaboh lam DCRS. Meunan cit Teungku Yusra Habib nyang na ka neubeuntuk 17 boh wilayah meusaboh ilèe lam DCRS. Meunan cit Teungku Gurèe Rahman nyang ka neupeugah na teuntra-teuntra meusaboh ilèe lam DCRS. Meunan cit Insyur Asnawi, meunan cit Yusda, dan meunan cit mandum bansa lôn meusigom donya, Asia Tenggara, Eropa, Australia, mandum geutanyoe tabeudôh di dalam keukuatan rakyat untuk tapeunyatakan droe teuh sibagai bansa nyang han tatem udép jeuet keu bansa lamiet. Demikianlah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.